kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni gi'ensoko na ogosemeria kwane buna kwabere kogotwara oborigereria bore obuya kegima, na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amayia nkomanyie nare yabere kagwatika korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Tobwate ase ensemo eria y'emitandao, Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Inche nkorokwa Kerubo Frida, nigo tokobwatana nere Director Zack naboigo Joshua Nyauma, Ase okoenekia buna chibicha neriogi ria goikera asore ase enchera ya bene. Korende tosika tonyegera, koirana naende ase egeka eke kere bosio, erinde tosange amange ase enchera y'oboing'e. Karibu sana omwanchi omorigereria tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Koyachaka amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase ngokomanya buna omosasiroti bw'ekanisa y'Egekatholiki bw'eparish ya Ogembo Father Geoffrey Onsare nigo asemirie kobamanyia abakristo igoro y'omosaraba anene omosaraba oria okobekwa ase embera chingaki omonto aenirigwe. Aya nigo agocha magega y'egekore kia bwango iga ki'omosaraba gotogorwa korwa ase embeera chitariki ikomi chi'omotienyi iga ase chinsemo chia Ogembo, ebunge ya Bomachoge Chache. Eng'ana Father Onsare aboririe abagusii bonsi ase oboamo komanya ekerenga ki'omosaraba ase embeera naboigo ase ekerisia koreng'ana n'Ebibilia Enchenu. Totarire ase eparish na gotaka korotota ekoreka riakorekanete. Ntogendererete gosaba, omosaraba bado nore ase ekerisia, ore ekanisa amo aria, nkorenki onye mwaete ororo, mwarigereria na omosaraba ore. Twabaete amatuko emerongo ene, erinde togenderere gosaba, amatuko aya gakoera toenchi koyoirania. So far mwaborire ng'a mbatebi nki kiabeire gose onde ochire, ochire gontebi, eyio egotigara koba obobisi bwane, ekiagera goika nde obwa obwasi ore na obwegenwa ase omonto gocha goteba amang'ana aya. Gotegerera tore obobisi obonge bwa abakristo. Ase chisobisi, na abande baborire ninki amatuko forty, inki ntarenge kobaera seven hours, gose 24 hours, gose immediately iga aria. Ekanisa nigo ebwate ebicha ya Nyasaye, Nyasaye tatageti banto bakwe, iga atagete abanto bamomanye, naende bache ase oboene, na nigo are omoremereria ase tore. In fact ekero ogosoma Petero ya kabere, isato kianda, Paulo are Petero are korikera abakristo bang'ete komokia ogocha kwa Nyasaye na koirana gwa kabere kwa Yeso Kristo, inki atararetera okogambiwa ninki atarairanera, ng'a engaki yabeire enyinge mono baganyire mono, maybe Nyasaye nigo are omong'ora. Na tari gokea igoro y'abanto baye. Nario erio abarikerete, babatebie ng'a Nyasae nigo are omoremereri ase tore, God is patient to us, agotoremereria. Naboigo ekero ogosoma Paulo akorikera Timotheo eyemo 2 to 4. Gosika bosio nere buya abaibori kwerwa kobasiira abana babo, anene mono baria baboboraka. Gokwana ase omosangererekano obare ntamo ababoraka korwa South East Kenya Field ime ya Kilgoris oyokorigia ekerogo kiobo Women Rep ime ye county ya Kisii Rosa Orondo nigo atebire buna ababoraka mbatakeire korendwa korwa ase ogochandwa ase boigo abasabire kobarenda abana batigeirwe. Shikilia na atazidi kuwashikilia. Kwa hivyo mkiwa pale nyumbani, chenye nitaweza waomba ni kuombea wale watoto wetu ambao tumeachiwa. Mnaona wanapitia eh, mambo mengi, mambo mengi ya kidunia ambayo tunayaona. Kuna madawa ya kulevya ambayo ya, tumeyaona watoto wetu wanaweza kuwa wanapitia pale. Kuna mambo mengi mengi mengi. Nawaomba mama wetu. kwa sababu ni wewe peke yake ambao uko katika ule mji ambao uliachiwa, kwa sababu wewe ndiye papa, wale wapapa wako pale, tena wewe ndiye mama, wale watoto wote wanakutegemea wewe. Kwa hivyo ukiomba kila asubuhi, kila jioni, tafadhali waombee wale watoto wetu, watache machina yao katika ombi lako, ili Mungu aweze kuwaguza ndio awabadilishe. Itakuwa furaha sana ikiwa wako salama, wanaenda kanisani na wewe. Shukuru Mungu. Leo nimekuja hapa, unafanya kazi ya mama, si hii ni shujaa? Ndio, kwa sababu mliachiwa watoto wengine wenu mmesomesha watoto, wamemaliza shule, wameajiriwa na wengine bado hawajaajiriwa. Kuna wengine bado watoto wako shuleni. Kwa hivyo watoto wao ni wachanga na ndio sasa wanataka kuwashomeza ama kuwapatia yale mahitaji yote. Ndio sababu nasema mama wachane ni shujaa. Ense ya Kenya nigerengete gukinia ebirengo by'obochenu ase omowaziri bwa obochenu Aden Duale aereire emeroberio yokoenekia nkorenta bare amariogo aisaine. Gagokwana korwa ase egeikaro kia bene ime ye county ya Mombasa nigo aenekia okoagacha kwa ebiwanda ime ya Kenya koenekia buna amariogo aywo aisanire. We want to ensure unqualified person first does not masquerade as a healthcare professional and place the lives of our citizens at risk. Patient safety must always remain non-negotiable. So the care of a patient, the safety of a patient must be our top priority. So it's not going to be negotiated. So I therefore reaffirm the military support for the Pharmacy and Poison Board journey. They have done very well. They will attain ML3, WHO maturity level 3 status. We cannot afford to have this issue of quacks. And it is not going to be done routinely as you are used to. Already we have collected very good evidence. We are analyzing. If unfortunately you are among those on that list, we are coming. Unfortunately, it will not be so good. We revoke your licenses, and the superintendent pharmacist will face the disciplinary committee. We want to increase our manufacturing capacity from the 20% that are manufactured locally in the KEML to about 60 to 70%. And this can only be done by ensuring that pharmacists are committed to ensuring that we attract investments in terms of the environment, as well as workforce planning is done in an effective way. Egati ya barai korwa ase ensemo ya Mombasa nigo baborire abakenya gosira Ruto ase entondende. Bagokwana nigo baenekia amagenderero aikeranirigwe na Ruto ime y'ense ya Kenya. Boigo nigo bagikiria okorobekana oko kogendete koenekigwa ime ya Kenya. County viongozi ambao mmetoka sehemu mbalimbali. If you think we should leave alone William, give us your reasons as a coastal person. Manake mimi nimeyaona. I have served in these governments. Na sijaona serikali ambayo imemweka mpwani katikati kimaendeleo kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Sisi kama viongozi, sisi ni kioo ya jamii. Na yale mambo viongozi tunaelekeza watu kufanya, jamii kufanya, hata other generations are watching. Kama wewe ni kiongozi unaelekeza watu maandamano day in day out, jamii itafata. Hatutaki hivyo, kwa sababu tunaona haya mambo watoto wameanza kufata hata shuleni. Haya mambo tumeona tuje tukae na nyinyi ili tuelezane, tusipotoshwe. Tuunge mkono William Samoei Ruto, na unapomuunga mkono wewe una hasara, si kuna kitu ya kuonyesha? Hawa village elders hawajazaliwa jana. Kuna mtu amewajali isipokuwa William Ruto? Chingaki echio boigo nigo egati y'abarai baeire okoboko omoroberio bw'okorenda ebitoetanaine anene goetera gosimeka emete. Bagokwana nigo baerera chinchera bakorenda rinani ri'amau ase babwatoka emete y'ogosimeka. Ni watu wangapi wataamka asubuhi na mapema mwezi wa nane kwenda kupiga kura? Kwa sababu ni tofauti kuwa na kura na kwenda kupiga kura. Ehe. Ni watu wangapi wanapigia Rais William Samoei Ruto kura? Kila mtu two term, two term, two term. Hatuaibiki kuuliza kura kwa sababu president wetu amefanya kazi. Amefanya kazi, amejenga mabarabara, affordable housing, ametuletea stima, ametupatia pesa ya mashule, ametupatia kila kitu, ametupatia aida atufanyie kazi, akakubali mama akuja atusaidie, amenipea kazi, amepatia Chelule, amepatia Debora. Nani kama rais wetu? Yuko mwingine? Rais wetu ni nini? Asanteni sana. Thank you very much. For the forestation, we have more than 300 forest stations where we are propagating more than 2 million seedlings. And so we believe we can have over 1 billion seedlings in Kenya and people can go to plant. And what we are saying is that we need to restore, we need to go out, we need to plant, especially in the rainy seasons. So 30 seedlings kila mmoja wetu anafaa kupanda kila mwaka, 15 in one rainy season and 15 in another. And we believe that through these interventions, Jumuisha watoto kwa hiyo kazi. Tumeona kazi ile ambayo watoto wanafanya. Ukifundisha mtoto kitu akiwa mdogo, akiwa mzee hawezi sahau. Ukifundisha yeye kujitegemea, anajua nini? Kutafuta. Usipomfundisha mapema, anakaa akifikiria kuna mtu ataleta. So nashukuru sana kwa sababu katika hiyo program ambayo mko naye, mmejumuisha watoto, mmejumuisha wamama, nimeona wamepatiwa 4620 trees na nashukuru sana. I mean, wale o, ile, ile farmers ambao wameweka wame katika hiyo mradi. Kwa hivyo we are going to be millionaires, na kwa hivyo mkianza kuona wamama waking'ara, mnajua ni ile kazi wamefanya. Na mimi kama waziri wa gender nitakuwa hapo, na tukiwa na mama Rachel tukisema haya, mkitoa huko leteni hapa tugawanye kwa meza, tuweke kwa ngaf, tuweke kwa wef, tuweke kwa bank na tung'are, tuvae vizuri, watu wajue Kenya si mchezo. Our shared responsibility, our shared response to this crisis must line up with global agenda for sustainable development. Omobunge omwala Vincent Musyoka nigo amochirie egati y'abarai bakwamireria serikali ase ogosegeta abasae gokora okorobekana. Nigo ayanekire buna egati y'abarai abo nabo bairerete abange gosiria obogima bwabo chingaki chiokwamireria omoswada bwa echibesa bw'omwaka bwa echiribu bibere emerongo ebere nene. Nigo aboririe abarai abo korigia chinchera chiogosonsora emechando ao ao. Wengine walipiga mdomo wakaambia majenzi waende sijui wakachome wapi, waende sijui wakachome wapi. Na nyinyi jenzi wa hapa mmesema badala ya kuenda kuchoma, sisi tutajipea shughuli tuweze kulaunch basi yetu. Wapi makofi kwenu? People who call themselves leaders, but instead of offering solutions, they are inciting our youths, they are inciting our Gen Zs to ban Kenya. We have no room for such leaders. And we want to warn leaders, and especially these opposition leaders who have nothing to offer for our country. And the best they can do is to strategically place themselves as opportunists. Mmeona hata wengine jana. Ati sasa wanakimbia na wengine hata ni wa hizi- ni wa hii region yetu. Wanakimbia kimbia huku kwote wakitafuta nani aliumia katika maandamano iliyopita. Hati ndio wapigwe picha. Ndio waonekane sasa wanasimama na wale ambao waliumia. Yet wao wenyewe wao wenyewe ndio walincite vijana waende nje waka, wakaandamane. Na kwa sababu gani? Wao wenyewe ndio walileta mapropaganda za finance bills, uongo mtupu ambao walidanganya vijana wetu kwamba even hiyo finance bill ala- ambayo iliumiza vijana wetu eti ilikuwa na shida. Na mumeona hata hii finance bill ya last week mumeona wakijaribu kuleta propaganda, lakini hii wakati tulikuwa tumejipanga. Mtu akidanganyana katika TV tunawaambia atuonyeshe ni wapi. Si muliona wakizubaa? Si muliwaona mtu anaulizwa ni wapi iko hiyo? Wengine wanasema sijui iko hapa, sijui inalipishwa, unaulizwa iko wapi? Wengine wanazubaa. Muliona ama hamkuona? Na hiyo ndio walifanya wakati uliopita. Na baada ya kufanya hivyo na vijana wetu kuumia kwa sababu yao wenyewe, sasa wao ndio wana incite vijana tena waende wakachome nchi yetu. Abuno togoikera omoerio gokomorikera amang'ana maya ase ebiro ebiga korende tosika twanyegera chikoraga chinsa ikumi ayo na mange nenyara ase enchera ya obweng'e nchinkoro kwa Kerubo Frida nigo tobwatenere director Zack nabo igo Joshua Nyauma sokani kebina chibicha neriogi riagoikeria ase enchera ya bene twara oborigeria oboro buya kegima.